Kom. Ronputsen. Kayak mah pesan, Bob. Putsen. Dan, warna. Sachen aspaken. Mhm. Helfer suchen. Wohnung suchen. Aduh. Ada lagi. Mitbewohner kennen Dan. lernen. Mhm. Umzug vorbereiten. Schön, Frau. Ya. So, Saudi. B. Langsung dibaca jawabannya, Frau. Ya. Eh, B. Gaya Gaya im September für ein halbes Jahr nach Heidelberg willst du meine Wohnung haben, 19 Kilometer außerhalb von Freiburg. Mary. Ja, im September vor ein halbes Jahr an ein Heidelberg wohne 18 Kilometer außerhalb von Freiburg. Melin. Mhm. September, oke. Oke, good. Next, oke. Baca teksnya dulu, Bro, ya. Boleh dibaca? Oke. Hallo Vera, ich fühle mich sehr wohl in deinem Zimmer. Ich habe auch schon alle meine Sachen ausgepackt. Deine Mitbewohner Lena und Noah sind auch sehr nett. Als ich in Freiburg war, habe ich den Umzug gut vorbereitet. Kisten packen, meinen Job als Kellnerin kundigen, mich von den Freunden verabschieden. Als ich mich hier an der Uni anmelden wollte, hat mir ein Zeugnis gefällt. Zum Glück konnte es meine Mutter mailen und jetzt habe ich die Zulassung zum Studium. Heute Abend hatten wir endlich das erste WG-Essen. Immer wenn ich Zeit hatte, waren Lena und Noah nicht zu Hause. Es war ein super Abend. Wir haben uns lange unterhalten. Wie läuft es denn bei dir? Hast du noch Fragen? Liebe Grüße und bonne Chance, Melly. Hi Melly, mir gefällt es hier in Freiburg in deiner Wohnung auch sehr gut. Es ist alles etwas kleiner als in Heidelberg. Als ich das erste Mal im Zentrum war, habe ich mich trotzdem verirrt. Aber jetzt kenne ich mich schon gut aus. Und wenn ich Hilfe brauche, dann frage ich andere Studierende, das klappt immer. Morgen muss ich mich noch offiziell in Freiburg anmelden. Ich bin schon gespannt, ob ich das auf Deutsch machen kann oder ob ich Französisch sprechen muss. Wenn ich in Heidelberg Französisch gesprochen habe, konnte ich das nicht gut, aber das wird hier bestimmt besser. Im Briefkasten war übrigens noch Post für dich. Soll ich sie dir schicken? Herzliche Grüße, Vera. Welche Problem hatten Sie? Ja, Vera und Melly. Melly zuerst. Welche Problem hat Melly? Hat Problem, Sie hat Problem. Für sie hat Problem, ähm, sie möchte an der Uni anmelden,
Mhm. Aber ihr Zeugnis hat Hat sie gefällt. ein Zeugnis gefällt und dann, Ja, ja, und Vera, Vera, sie hat Problem. Sie kann nicht Französisch gut sprechen. hmm, Itu doang Französisch. sie muss auf Deutsch sprechen oder auf Französisch sprechen muss, ja. Ja. Aber sie konnte nicht gut Französisch sprechen. Oke, Mm, kalau begitu ya nomor 1 itu mungkin saja. Bitte arbeiten zusammen hier. Nummer 1. Melly hat ihren Umzug gut vorbereitet. Bla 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 bla. Lihat yang kita bisa dengan baik dan saat menjadi Vera Fragenhat als Vera das erste Mal in seinem von Bildbach war mit einem Udah, Frau. Nummer 1. 1. Nelly hat ihren Umzug gut vorbereitet. D. Und sich von ihren Freunden verabschiedet. Und dann 2. 2. Als Nelly ein Zeugnis gefällt hat, hat ihre Mutter es per Mail geschickt. 3. 3. Wenn Vera Fragen hat, helfen ihr andere Studierende. Mhm. 4. Als Vera das erste Mal im Zentrum von Freiburg war, B. Hat sie den Weg nicht mehr gefunden. Mhm. 5. Wenn Vera Französisch sprechen musste, C. Hatte sie früher oft Probleme. Oke. Nah, sekarang kita masuk ke gramatiknya. Oh, ada kata. Sorry. Als Nelly ein Zeugnis gefällt hat ihre Mutter es formal geschickt. Gitu. Atau yang kedua, wenn Vera Fragen hat, haben ihr eine andere Studieren. Nah, kita masuk ke Nebensatz selanjutnya, yaitu menggunakan als oder wenn. Als oder wenn itu Nebensatz dengan keterangan waktu ya. Nah, apa bedanya als sama when itu sama-sama artinya ketika. Hmm, Tapi ketika kamu menggunakan als, ini biasanya terjadi hanya sekali dan di masa lampau. Tapi kalau when, ini bisa terjadi berulang kali, mau di masa lampau, saat ini, dan dia akan datang. Nah, contoh ya, pertama. Als Mary ein Zeugnis gewählt hat sie ihre Mutter geschickt. Oh, ini terjadi dari kata apa? Ada kata hat gewählt. Masa lalu toh? Yes. ya. Tapi dia kan cuman kehilangan eh lupa bawa sertifikatnya saat itu doang. Nah, pada saat itu doang berarti cuman einmal sekali. Nah, Hmm, kejadian dia lupa itu tidak akan ya. diulangin gitu. Kejadian dia lupa Oh, sertifikat ijazahnya gitu ya. Karena ya. dia lupa Ya. saat dia pindahan ke Facebook contohnya ya. Hmm, Yang kedua, Immerven bisa ditambahin immer Pak. Sorry, when Melly said hatte,
Waren Lena Unoa Nihda. Always ketika Meli punya waktu, Lena dan Noah itu nggak ada di situ. Oh, ini Oh, kata masa lampau. Betul. Tapi ada kata ketika Meli punya waktu. Berarti dia punya waktu kan sebenarnya nggak cuma sekali, ada banyak kali dia iya, punya waktu gitu kan. Tapi iya. ya waktu itu nggak punya waktu nih, contohnya setiap saya punya waktu, kamu tuh nggak pernah datang ke saya. Nah, Heeh. itu often. Nah, itu pakai when. Lalu Oh, selanjutnya, when Vera Pragenhat haben ihr andere Studierende. Ini udah pasti sekarang ya. Ketika Vera punya pertanyaan, dia bantu si teman-teman yang lain. Jadi itu kapan penggunaan. Contoh lagi misalnya. Nah, kalau secara struktur kalimatnya udah pasti ya. Karena di Nebensatz, kata kerja selalu di belakang. iya, Ya, iya. ini kita gunakan dengan posisi klausanya adalah si Hauptsatznya di tengah, berarti si Nebensatznya dijadiin klausa pertama. Tapi kalau misalnya saya mau putar balik, bisa aja. Ihre Mutter hat es geschickt, als Melly ein Zeugnis gebelt. Tapi karena Nebensatz ini dijadiin bagian kalimat pertama, maka setelah si klausa als Melly bla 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 ini diikuti dengan kata kerja. Seperti biasa ya, Hmm. kamu Iya, tahu. Nah, contoh saya bikin penggunaannya apa? Misalnya, als ich ah Jahre alt war, sama bekomme ich atau traf ich, misalnya eine traf ich, misalnya siapa ya? Ada saya traf ich die bekanntesten, bekanntesten Schauspieler, ya, Spieler, tim Power Ranger, contohnya. Oke, ketika saya iya. berusia 8 tahun, saya bertemu dengan aktor-aktor eh Power Ranger atau kenapa nih saya salah? SCH. Nah, saya ketemu dengan aktor-aktor terkenalnya Power Ranger. Nah, itu nggak akan bisa diulangin karena itu terjadi pada saat saya cuma usia 8 tahun gitu. Tapi kalau saya bilang misalnya when ich misalnya di Geburtstag habe, hatte, gitu kan, koma, bekam ich das Geschenk von meiner Eltern. Artinya, ketika saya punya waktu ulang tahun, maka saya always dapat hadiah ulang tahun dari orang tua saya. Jadi, setiap saya ulang tahun, orang tua saya itu pasti kasih saya hadiah, gitu. Hmm. Gitu. Oh, kalau yang sekarang, wenn ich die Zeit habe, misalnya, gehe ich immer ins Kino. Nah, sih bedanya. Nah, ini Iya. kalau masa sekarang udah pasti pakai when ya. When ich die Zeit habe, gehe ich immer ins Kino. Konsepnya waktu tadi saya always ke bioskop. Oh, berarti ya always dilakukan seterusnya. Cuman kalau yang nomor satu dan nomor dua, ini sama-sama terjadi di masa lampau. Tapi Hmm. usia saya 8 tahun dan saya ketemu si Power Ranger itu hanya terjadi sekali gitu. Hmm. Kedua, ini sama-sama di masa lampau. Jadi, tapi setiap saya ulang tahun, pasti orang tua saya kasih ulang saya hadiah, gitu ya. Oke? Hmm. Dapat Oke, bedanya? Oke. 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 Mau di screenshot or
Ini kelihatan nggak sih sama kamu di Ya, Kak. kelihatannya? Kelihatan, Kak. Ya. Sudah. Oke. So, sebelum saya kasih bagian hurun, kita coba ke ubung spuh dulu ya. Ubung spuh, nah sebenarnya tadinya harusnya kita Hindu, tapi nggak apa-apa kita ke gramatik dulu. Nah, di bagian 7A, 7B, 7C. 7A, B, C, D deh sekalian. Oke. 7A, B, C, D ini gampang. 7A tinggal kamu identify mana yang sekali, mana yang berulang kali. Kalau ini adalah, nah di sini ada bagian B, pakai als atau when. Nah, tadi kan sudah saya kasih clue-nya ya, bagaimana cara Ya. beda. Nah, kalau ini als atau when, ini milih ya. Kalau ini kan kamu identifikasi. Kalau ini milih. Kalau misalnya als, jadi ini. Kalau bagian D ini kamu disuruh membuat kalimat, sudah dikasih tahu ini pakai as. Jadi tinggal kamu susun aja. Mau absasnya di depan, mau absasnya di depan, terserah kamu. Oke? Yuk. Oke.
Kalau sudah info, Audrey. Ya, oke, tahu gitu lagi. Oke. Sudah selesai, Bro. Oke. Om, Dan itu A. einmal. Ich bin letztes Jahr in Hannover. Oke, einmal. Ja. Im Sommer habe ich abends Sport gemacht. Öfter. Mhm. 3. Jeden Morgen bin ich zum Bäcker gegangen. Öfter. Gut. 4. Am Freitag habe ich meinen Schlüssel vergessen. Einmal. Mhm. 5. An den Wochenenden habe ich meine Freunde besucht. Öfter. Gut. 6. Mit 16 Jahren wollte ich in einer großen Stadt leben. Einmal. Gut. Next. Nomor 1, D. B1. Als ich letztes Jahr nach Hannover gezogen bin, war alles neu für mich. 2. Wenn ich im Sommer habe ich immer ein großes Brötchen gekauft. 4. Als ich am Freitag meine Schlüssel vergessen habe, hat mir mein Nachbar geholfen. 5. Wenn ich an den Wochenenden meine Freunde besucht habe, hatten wir viel Spaß. 6. Als ich 16 Jahre alt war, wollte ich in einer großen Stadt leben. Mhm. C. Als ich zum ersten Mal allein Urlaub gemacht habe, habe ich viele Leute kennengelernt. 2. Immer wenn ich in Urlaub fahre, freue ich mich sehr. Gut. 3. Es macht mir immer Spaß, wenn ich in ein anderes Land reise. Mhm. 4. Als ich letztes Jahr in den Osten Kanadas gefahren bin, habe ich nicht alles verstanden. Mein Französisch war nicht so gut. 5. Es war eine schöne Reise. Wenn ich auf der Reise kleine Probleme hatte, hat mir meistens jemand geholfen. Oke, bagian B. Als Samuel in der Schule war, musste er viel lernen. Gut. 2. Seine Eltern sind mit ihm nach Berlin gezogen, als er 16 Jahre alt war. Seine Eltern shock. Karena ini dalam masa lampau kan. Jadi Ja, ini kita ganti juga dengan shock ya. Uh, Seine Eltern zogen mit ihm nach Berlin, als er mit 16
Jahren alt war. Okay, 3. Oke. Drei. Als mit der Schule fertig war, hat eine Ausbildung angefangen. Good. 4. Hat eine eigene Wohnung gefunden. Als, als die Ausbildung zu Ende war. Als die Ausbildung zu Ende war. Karena yang berakhir itu Ausbildungnya. Gitu. Ah. Oke. 5. Als 22 Jahre alt war, hat ein Chemiestudium begonnen. Good, good. Oke, selanjutnya untuk bagian D itu jadi tugas, bagian E jadi tugas sama kayak bagian DE sebelumnya ya. Oke, V. Oke, kita masuk ke bagian 8. Bagian 8 ini adalah temanya tentang Dresden. Jadi kota sebenarnya. Nah, di sini kita akan bahas, tapi saya akan minta kamu untuk pause dulu. Nah, ketika kita pause, kita akan baca dulu informasi di bagian 8a. 8a ini ada Lesen Sie denn hier die Informationen über Dresden und die Ausdrucke auf der nächsten Seite. Nah, di sini di bagian 8a ini ada bagian yang harus kita lengkapi. Oke. Jadi, wait ya, lihat dulu. Oke, 8A 8B kayaknya agak panjang, jadi saya kasih ke rumah aja ya. Nanti saya rincikan di bawah bagian C-nya kayak gimana. Oke, kita ke bagian 10 aja. Bagian 10 itu adalah tentang die Deutschen und ihre Haustiere. Artinya adalah orang Jerman dengan hewan peliharaannya. Nanti kita akan dengarkan dialog, tapi sebelum kita dengarkan dialog, saya akan minta kamu untuk baca dulu di bagian ubungku. Di sini adalah ada yang namanya Anzeige atau iklan. Iklannya ada mungkin Haustiere verkaufen, ein neues Haustiere finden, über Haustiere informieren, dan lain sebagainya. Tugas kamu cuma memilihkan mana yang tepat untuk mewakili informasi nomor 1, 2, dan 3 von diese jede Anzeige. Itu nomor 10a. 10b, wir lesen dann hier auch die Antworten auf der Webseite, welches dir aus 10a passt zu wem. Jadi nanti kan di sini ada iklan tentang apa namanya ini binatangnya. Nah, di sini ini perihal apa nih? Apakah dia jual peliharaan atau menginformasikan atau cari penghuni apa pemilik barunya dan lain sebagainya. Nah, terus dari bagian B ini ada yang menawarkan menjawab emailnya. Nah, kamu pilihkan dari tiap-tiap orang ini cocok dengan iklan Haustier yang mana. Gitu. Oke? Oke. 10A, 10B, dan ini deh 11A. 11A gampang kok. Pengetahuan umum tinggal kamu jawab binatang apa sesuai dengan karakter apa. Ya. Kita pause dulu 10 menit. 12, 30 kita join lagi. Oke? Oke, Frau. Yuk.